Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin, Buda Umanis Wuku Tambir, tanggal 14 Januari, warsa 2026. Inggih, sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, Rejang Jajar Pari, silih tunggil tari wali ring tradisi Hindu Bali, katah kasolahang ring pamargin upacara agama ring pura ritatkala piodalan. Sesolahan inucap pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Anutin etimologis, kruna rejang kasemertinin pinaka sesolahan sané embas saking manah sané suci nirmala umat, raris kruna jajar mateges mabaris, tur pari mateges padi, cihna utamaning kauripan saha sukertaning krama agraris Bali. Saking semertin inucap, Rejang Jajar Pari pinaka sesolahan sané pinaka cihna daging kauripan, pragina Rejang Jajar Pari ketahnyané olih krama istri, ngawit saking truni kantos sané sampun lingsir, masolah antuk majejer sakadi baris padi ring carik sané subur, sesolahannyané sederhana, repetitif, miwah madasar manah suci, cihna kasucian, busana sané kaanggén akéhan mawarni petak miwah kuning, sakadi ketahnyané busana khas rejang, sané nyihnayang kasucian, manah lascarya. Rejang Jajar Pari Padi kacihnayang sakadi anak istri, nanging taler ngunggahang maskulin anak istri nglintangin wentuk keris sakadi taman kelod. Indiké inucap nugesang kawéntenan anak istri sané ayu, kukuh, tur madué panyayup, kairing suaran gamelan sederhana utawi tetabuhan khas upacara, samian baga sesolahan sakadi gerak, busana, pangiring, miwah konteks ritual keagamaan. Jajar Pari karena secara khusus memang membawa warisan yang kami punya dari Banjar. Kemudian juga awal dari pembentukannya untuk mengangkat emansipasi perempuan. Jadi bukan hanya merepresentasikan cantik dan gemulai, tapi kami ingin mengangkat bahwa perempuan juga punya sisi maskulin. Sisi kuat. Jadi harapannya generasi muda juga bisa terus membawa warisan, melestarikan tentunya, karena kalau tari wali itu akan selalu dilakukan sampai nanti. Jadi harapannya bisa dilestarikan. Kalau misalnya karena niki tari dasarnya nika rejang, jadi rejang nika yang tiang tahu, rejang nika berasal dari kata reja yang artinya banten. Jadi rejang sejauh ini yang kami tahu dan Rejang Jajar Pari nika termasuk tari wali. Di bebalian juga bisa, cuman tergantung konteks dari acaranya itu sendiri. Sebenarnya dia fleksibel aja, di mana aja bisa. Rejang Jajar Pari ketahnyané kasolahang ring pamargin upacara piodalan ring pura, dados pahan pamargin yadnya suci umat. Rejang Jajar Pari nugesang kahanan imbang jagat pantaraning manusa, alam, miwah Ida Sang Hyang Widi Wasa ring tengahing budaya krama Baliné. Hendra miwah Edi, Bali TV. Pamiarsa, panyatusan pinandita, serati miwah umat Hindu ring Provinsi Banten ngamargiang upacara mangening-ening saha malukat magenah ring Pura Parahyangan Agung Buana Raksati Sodong Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang. Panyatusan pinandita, serati, miwah umat Hindu ring Provinsi Banten ngamargiang upacara mangening-ening saha malukat magenah ring Pura Parahyangan Agung Buana Raksati Sodong Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang. Upacara sakral inucap kapuput olih Ida Pandita Dharma Putra Paseban miwah Ida Pedanda Made Putra Kemenuh, Ketua Pinandita Sanggraha Nusantara Pusat, Jero Gedé Gedé Pastika maosang, upacara sakral mangening-ening pinandita serati Banten ketah kaedin antuk ngamargiang malukat antuk nyuciang angga sarira sekala niskala saking sahananing mala. Jero Gedé Gedé Pastika mawali nugesang, para pinandita setata nelebang ajahan Tri Hikaya Parisuda, anggén dasar nglintangin kauripan tur maparilaksana sané patut. Jero Gedé Gedé Pastika maosang, upacara mangening-ening matetujon mangdané para pinandita mawali kasuciang antuk ngicénin ayan majeng umat Hindu pungkuran sayan becik. Pinandita dan serati Banten di Pura Prabu Sakti ini dengan tujuan merefleksi atau menyucikan kembali, karena selama satu tahun ini kita sudah melayani umat, menjalankan kewajiban sebagai pinandita, sebagai pemangku. Ada kesalahan-kesalahan dalam setahun ini, baik sengaja maupun tidak sengaja dalam pelayanan umat. Inilah mari kita laksanakan penyepuhan dan pengiringan untuk introspeksi diri. Apa yang sudah kita lakukan, apa yang sudah kita layani kepada masyarakat, untuk mengenolkan frekuensi kembali sehingga kita menjalankan di, apa namanya, sesana atau kewajiban kita sebagai pemangku di tahun 2026 lebih baik dan lebih didasari hati yang suci dan tulus ikhlas. Itulah yang, apa namanya, makna kita menjalankan upacara pengening-ngening ini, penyepuhan kembali, sehingga menajamkan kembali pikiran para pinandita, sehingga meningkatkan kualitas, meningkatkan kemampuan seorang pinandita, baik jnana, tatwa, susila, dan acaranya. Niki selama mengening-ngening juga Betara Wisnu tetap nyuciang kita, dalam arti membersihkan kita, karena makna dari mengening-ngening adalah sesuai dengan sastra Dewa Tatwa dengan Dewi Tapini, bahwa mengening-ngening niki adalah untuk baik penyucian diri maupun penyucian alam semesta, kénten nggih, kira-kira nggih. Sama dengan model melukat, kénten nggih. Jadi mirip-mirip melukat niki adalah bagaimana kita hening. Kalau ring Bali nika mengening-ngening dilaksanakan misalnya pada saat ring pura wénten kehilangan pertima, nika mengening-ngening juga dilaksanakan. Wénten kemalingan, nika dilaksanakan mengening-ngening. Nah, niki astungkara mengening-ngening niki pertama dumun ring Parahyangan Jagat Guru nggih. Yang pertama, niki yang kedua ring Parahyangan Agung Buana Raksati ring Sodong. Sebuah momentum niki menjelang ngadeg linggih. Nah, niki juga adalah kita rauh mriki mendoakan mangda hening, mangda labda karya persiapan dalam menyongsong napi. Jero Gedé Gedé Pastika ngawauhin, upacara mengening-ngening taler ngrestitiang mangda jagaté sida katepasin saking sakancaning bencana tur mala. Wara nugraha supaya tidak terjadi bencana alam di mana pun di seluruh Indonesia maupun dunia. Kita berharap dengan doa japam 33 kali Gayatri Mantram itu, Ida Betara atau Tuhan Yang Maha Esa, Ida Sang Hyang Widhi Wasa tetap melindungi kita, dan khususnya juga berdoa supaya pembangunan Pura Prabu Sakti ini bisa berjalan dengan lancar, dan kemudian rencana ngenteg linggih di bulan Juli 2026 itu bisa terlaksana dengan baik dan bisa berjalan dengan lancar, labda karya sida sidaning. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik Nyepi wusan tilem kasanga, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, nih. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah punya Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijit tangan lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto, oh, mapijat. Ba Wayan cai di rurué matajén, matuakan. Jani subané gelem kékéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodag, awaké sing ngidang kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya, semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké ceramah, jadi presiden. Cuma sebelum ngisi, kita awaké. Né kéné ba, kéné-kéné né awaké makatang, awaké ba majati ngencanang dongkang né. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Né sing pijetan awaké jaan, Bli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan nyai kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, basengket beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tingalin. Né, né di HP né nak ada, Bli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Bli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatné né. Nih, panaké ja. Yang ke sana kona panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké ba séhat. Jadi awaké mijetang nyai di kamaré, Nyai. Méh, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké ba seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI Provinsi Bali, nugesang yéning pamargin Nyepi tetep kamargiang wusan tilem kasanga. PHDI Bali nyarengang samian umat wicaksana nampénin panglimbak jagat. Munggah ring pasamuan madya sané kamargiang tanggal 9 Januari galahé lintang, kaputusang tawur kasanga, kamargiang nepet ring rahina tilem kasanga, raris catur brata panyepian utawi Nyepi, kamargiang rahina bénjangnyané, ring pananggal apisan sasih kadasa, Ketua PHDI Bali I Nyoman Kenak nugesang, putusan inucap kamedalang nglintangin telitik sané dalem, antuk nedunang para sané waged lintas disiplin, anutin telitik lontar sané kasobiang para narawakya, nénten kapanggih sané maosang, tawur kasanga kamargiang pangelong 14 utawi perwani, samaliha, samian sumber lontar antuk tuges maosang, tawur kamargiang nepet ring rahina tilem, dané ngwedarang, anutin kelembagaan, putusan inucap sampun negepin prasarat hukum keagamaan. Nampénin makudang-kudang panampén kramané, PHDI Bali nyarengang samian umat antuk wicaksana nampenin pikobet puniki, manut kenak mabinayan ring penampen sampun ketah kapanggih, nanging tetujon utama umat majanten antuk manggih karahayuan tur kahanan santi. Mengulas sedikit tentang isi dari Menawa Dharma Sastra, kitab ke-12, sloka ke-108 sampai ke-120, tapi intinya terkandung, isinya itu ada di dalam sloka ke-110. Ya, yang isinya adalah dasa warsa wa parisadam dharma parisadayet triwara wa pi rastam, dan seterusnya. Artinya bahwa setidak-tidaknya ada 10 pengurus parisada atau minimal tiga yang ada mewakili dari masing-masing untuk memutuskan segala sesuatu. Itu merupakan hukuman atau undang-undang yang sah. Siapa itu minimal 10 itu? Dia adalah dijabarkan dari sloka ke-109, yaitu mereka adalah seorang Brahmana Sista. Dalam hal ini, seperti yang sudah disampaikan, diputuskan oleh Brahmana Sista, yaitu PHD Pusat melalui Dharma Adhyaksanya, yaitu bahwa putusan Nyepi tetap tawur itu dilaksanakan di Tilem. Kesanga dan Nyepi endingnya, esoknya itu di sasih pisan, di penanggal pisan sasih kedasa. Harapan kita semua selaku majelis umat Hindu adalah bagaimana di dalam dinamika yang beragam ini, wacana yang berkembang sekarang ini, yang di tahun kuda api ini, kita sebagai majelis bisa setidak-tidaknya mampu menjadi samudra kesabaran untuk meneduhkan masyarakat menyikapi pro kontra itu kan wajar. Mereka ini mempunyai karakter, ada yang konservatif dan yang lain-lain gitu kan, tapi intinya mereka tujuannya adalah berbuat kebaikan. Itu jangan permasalahan ini ya kita perpanjangkan. Ayo kita, pertemuan kita sudah mengerucut ini, artinya bahwa sudah menemukan sumber-sumber yang mungkin ada yang ketinggalan kemarin. Intinya adalah ikuti. PHDI Bali taler nyarengang samian krama antuk nglimbakang tur nyobiang majeng umat indik putusan inucap mangda pamargin Nyepi warsane mangkin kantun mamargi trepti, santi, anutin daging-daging tur tuntunan sastra miwah dharma. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik siap caru akeh kaadol ring Peken Kumbasari. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, siap caru anggén sarana upacara macaru rauhé mangkin sayan méweh kaubuhin tur karereh. Nanging kawéntenan siap caru sampun akéh kaadol, silih tunggilnyané ring Peken Kumbasari, Dénpasar. Siap caru, silih tunggil sarana utama ring pamargin upacara macaru ring Bali. Yéning duké riin siap caru akéh kaubuhin langsung olih kramané, nanging ring tengahing alikan jaman, utamannyané ring perkotaan, kramané arang ngubuh tur akéh numbas ring peken. Silih tunggil pedagang siap caru ring Peken Kumbasari, Ketut Rinten miwah Wayan Latri maosang, pangarsan krama ring siap caru setata wénten, napi malih nyangger pangrauh rainan agama Hindu. Pedagang madolan makudang-kudang warni, sakadi siap caru brumbun, selem putih, putih kuning, miwah manca lima. Tios punika wénten taler bébék anggén sarana upacara macaru, sakadi bébék bulu putih miwah bébék sabulu, sané ketahannyané katumbas apakét sareng siap caru. Ring sajeroning ngicénin ayan pinih becik, pedagang taler ngadol siap sané sampun mabersiang, wantah ngwewehin malih sawatara tali rupiah. Arga siap caru sané cenik katah kadol 30 tali, raris siap sané ketah kajeng utawi anggén siap panggang upacara, sakadi siap boiler, argannyané 60 tali aukud. Tur 70 tali antuk sané sampun mabersihin. Raris siap kampung ngawit 70 kantos 85 tali sané sampun mabersihang, siap jago 120 tali aukud. Nyangger pangrauh rainan, ketahannyané pangarsan kramané nincap. Pedagang taler nincapang arga pinih ageng kantos 5 tali. Wilangan inucap uwusan matetimbang, ring kawéntenan pedagang tiosan, salah sasidan kramané matumbasan ri tepengan mangkin. Kalau ayam, jenis ayam caru apa aja, Bu? Berumbun, kok berumbun, selem, putih kuning, putih tulus, manca lima. Itu harganya berapa, Bu? Biasa 30, Pak. Per satu ekor? Satu ekor. Oh. Biasanya masyarakat tuh beli bagaimana sistemnya, Bu? Satu ekor atau paket gitu? Satu ekor. Per ekor. Hari-hari napi biasanya ramai pembeli, Bu? Rainan, amun rainan gedé, mara ramé. Amun hari-hari biasa, sepi masih, Pak. Oh, iya. Jenisnya berumbun, hitam gitu, Pak. Putih. Kalau warna lima ini kan ada putihnya, merah, berumbun, hitam. Berapa harganya, Bu, kira-kira, Bu? Di bawah, minimal yang untuk di bawah itu per ekornya 30, Pak. Ibu Wayan Latri saking Désa Angen Telu Karangasem puniki sampun madolan daweg 1903 benang. Raris Ketut Rinten sampun madolan salami 10 warsa, duk peken puniki mawasta Peken Payuk. Indik kawéntenan siap inucap katumbas langsung ring Peken Bringkit Badung, tur kadol ring Peken Kumbasari. Riasa, Bali TV. Indik penutupan TPA Suwung kaandegang. Orti punika jagi katur malih jebos. Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali ngaptiang Kementerian Lingkungan Hidup ngandegang penutupan tempat pembuangan akhir TPA Suwung sane sadurungnyane karencanayang ring tanggal 28 Februari. Gubernur Bali Wayan Koster maosang penutupan katarkayang sida kaandegang kantos bulan November. Gubernur Koster maosang, ngandegang penutupan kamargiang wuwusan TPA Landih ring Kabupaten Bangli katureksain. Asilnyane, TPA Landih katureksain durung sida nerima luu saking Kota Denpasar miwah Kabupaten Badung. Pikobet inucap sampun kalaporang majeng Menteri Lingkungan Hidup. Salami ngantosang, Gubernur ngaptiang Kementerian Lingkungan Hidup mangdane ngicinin kebijakan nenten nutup TPA Suwung ring tanggal 28 Februari, nanging kaicen galah kantos bulan November, warsa 2026. Nah, kemudian selagi menunggu proses ini, maka saya sudah mohon kepada Bapak Menteri agar diberikan kebijakan penutupan TPA Suwung itu tidak 28 Februari, tapi diperpanjang sampai kesiapan untuk semua fasilitas birokrasi dan terutama pengolahan sampah dengan teknologi tinggi untuk jadikan energi listrik itu bisa selesai. Nah, sehingga targetnya adalah, saya sudah mengajukan kepada Pak Menteri, perpanjangan TPA Suwung itu sampai bulan November 2026 ini. Wayan Koster ngawewehin, cutetnyane, Menteri Lingkungan Hidup nyanggra becik pangarsan antuk ngandegang penutupan punika, nanging mangdane nenten dahat suwe, kementerian taler pacang nedunang tim antuk nyelehin ring lapangan ring pawangunan fasilitas pangolahan luu dados energi listrik sane karencanayang ring genah duen PT Pelindo. Lianan punika, Ketua Fraksi Partai Golkar DPRD Bali, Anak Agung Bagus Tricandra Arka, nyanggra becik indik rencana ngandegang penutupan TPA Suwung, saha sayan mecikang pangolahan luu berbasis sumber ring Kota Denpasar miwah Badung. Jadi begini, masalah sampah ini kan memang harus, apa, harus concern, concern, dan kami sudah melihat keseriusan dari pemerintah Provinsi Bali. Ya, mungkin karena kemunculan masalah kasus ini, mau nggak mau harus ada solusi. Intinya tidak, apa, negara di mana pun negara pasti ada sampahnya. Mari kita belajar dengan negara yang sudah berhasil menjadi solusi menangani sampah, itu aja. Mulai dari teknologi apa pun itu, ini harus dilaksanakan. Winata miwah Kadek Putra, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe.